بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أم كلثوم بنت عقبة ابن أبي معيط رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. متفق عليه. وفي رواية مسلم زيادة قالت: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاثة، تعني الحرب والإصلاح بين الناس وحديث الرجل امرأته وحديث المرأة زوجها. أم كلثوم يمي alimwana wa Uqba ibn Abi Mu'ayt radhiyallahu anha ananena kuti ninamuva mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama akunena kuti laisa alkadhabu, sali munthu onama. Apa timakuthana kunena ndi munthu iweyo sumawerengeresedwa kuti iweyo uli gulu onama, kapena kuti mawu ako amene kulankhulawo samawerengeresedwa kuti pamene iweyo ukunama. Pa nthawi itiyo alladhi yasluhu baina nnas, pa nthawi yomwe yanichi iweyo ukufuna kuyanjanisa pakati pa anthu. Ukupita kwa uyu kukamuuza zinthu, kupita kwa uyu kukapita kumuuza zinthu zonse zimene mukauza uyu kukauza uku, cholinga chawo kuti anthu for example kuti sakugwirizana, cholinga kuti ayanjane agwirizane. Ndiye angakhala pamene papa kupeka boza kuti ukuziwa kuti uja chamakukonda kwambiri izi ndizi, kulankhula zabwino zokhazokha kuti uyu mumtima mwake mukopeke, kuti mpaka chidani kapena kuti mkwiyo omwe ali nawo uja kuti uchoke mpaka chanichi anthu ayanjane. Limenelo simalongezerani kukhala boza. Fayanmi khairan, kuti kutenga uku kukafikisa nama yanmi imeneyi kuti kukafikisa zabwino kwa uyu, kutengaso zabwino kukafikisa za kwa uyu. Wa au yaqulu khairan, kapena kuti munthu ukulankhula zabwino za munthu winayo, kapena iwe kongozilankhula wekha kuti wakuti chamatiza kuti zimene chanichi zili chanichi zoti munthuyo akopeke zimene zozo ukupanga zimene chifukwa chanichi chakuyanjanisa pakati pawopo. Limenelo simalongezerwa kuti ndi boza. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin Muslim, ndipo mu riwaya lawochokera mu sahih Muslim muli kuonjezera kuna kuti qala tana kuti walam asma'ahu, ndipo ine sinamumve mtumikiyo yurakhisu fi shay'in, kuti akuloleza pachina chake, kuti boza kuliloleza boza fi shay'in pachino china chase mimma yaquluhu nnas, pazomwe anthu amalankhula illa fi thalathin, kupata mu zinthu zitatu. Tani kuti munthu ukunama pa nkhani ya nkhondo, mwina wapita iweyo ukatenga chanichi information kuchokera kwa adani, kuti wapita kumene chako ndi intention chanichi ukazitape kwa adani kucha. Ndiye muli gulugulu mucha ano sakukuziwa kuti iweyo ndi ndani, ndiweyo nkuyamba chanichi kwauza anthu achaboza. Pamene pachapo boza limenelo likuloledwa. Ndiye wal islah baina nnas, ndi kuyanjanisa pakati pa anthu, zimenezo zikuloledwa kuti ukhozamo kuyika boza. Ko bozalo uonese kuti anichi anthuwo ukalankhula zimenezozo zimene ungapange pamene popozo ngati lili boza, uonese kuti boza lakelo lili yanichi in the end matizasi ake akhala abwino kuti anthuwo ayanjana. Zimene zikuloledwa. Wa hadithu rajuli imra'atahu, ndi mawu okamba nkhani yokamba mwamuna kunkambira mkazi wake, zikuloledwanso pamene papa kulankhula mawu ochanichi kaya achikondi kaya ena aliwonsewo, kuti chanichi cholinga choti mwina chikondi chanu chiwonjezereke. Wal hadithu almar'a, kapena kukamba mkazi kwa mwamuna wake zinthu zina, zimenezo zikuloledwa. Hadithi yathu ndimeneyo. Main point ya hadithi ndi mutu meti nawo al-islahu baina nnas, kuyanjanisa pakati pa anthu. Za nkhani za boza ena mwina tikhoza makhala ndi mafunso ochuluka kuti zikukhala bwanji, kodi akutiuza kuti pali boza loleredwa. Pali boza loleredwa ndithu. Zimenezo mu buku lomweli lizabwera kusogoloku
tikazafika babu almanihiyu anhu kuti zinthu zimene zili zolesera kuzipanga, Imamu Nawawi anayika babu ndithu kuti kodi boza liti lomwe chanji lili kuloledwa. Pamene popo anatambasula ndithu kuti kutambasula hadithi iso inabweranso kumene koko, anayika nkubwera ndemanga zawo, ndiponso anakamba kumene koko kuti atambasula momveka bwino ku buku lake la chanji la maduwa ma adhkar, kuti kumene koko atambasula bwino Imamu Nawawi. Eya zili choncho ndithu. Fi hadha alhadith, mu hadithi imeneyi zomwe tikuphunzira dalilun, muli umboni ala jawazi alkadhib fi alharb, kuti boza kukamba boza zikuloledwa kunkhani yayanji kunkhondo. Wa fil islahi baina an-nas fi dhalik, ndiponso bozalo kuti ukukamba boza cholinga chani kuti anthu ayanjane zikuloledwa. Wa jawazi alkadhib ala almar'a, ndiponso zikuloledwa kunama kwa mkazi bima la yubtul haquha, komodi uname kwa mkaziko osati kunama kuti ndiyani zomwe zingaononge maufulu ake ayi. Ndiponso mkazi akuloledwanso kutero ngati koma kuti maufulu amwamuna wake kuti asaonongekepo. Ka an yaqula, monga kunena mwakuti kunena munthu mwamuna kunena kuti anti kadha wa kadha, iwe uli mwakuti wa ana uhibbuki, ine ndimakukonda, maungati amene wowo akuzikuloledwa kutero. Wa nahu dhalika, ndi zina zotero. Wa tawriyatu ahsan, ndipo tawriya kutenda kupinda kulankhula mopinda kapena chanichi mosembeza mawu, zimenezo zili bwino pa nkhani ngati zimene zizi, pamwe analoza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanga chanichi kunamapa kuti zikuloledwa kutero. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam idha arada ghazwatan warra bi ghairiha, chifukwa chakuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam akafuna kuti akamenye nkhondo, kuti Mtume sallallahu alaihi wasallam amalankhula kuti samasindikiza kwa anthu aja kuti anichi makamaka kwa adani kuti awaphochola nthawi itiro kapena kuti awafika litiro, samafika fixed day, koma kuti amapanga chanichi amasiya mmalere kuti asakuziwa, koma mwini wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akuziwa kuti tsiku lakuti tikhoza chanichi kupanga attack anthu akuti. Mmene zilili kuti boza limenelo likuloledwa ndithu, loyanjanisa pakati pa anthu, kuti kubweresa mgwirizano pakati pa anthu, zimenezo zikuloledwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.